առաջի հերթին խորհեցանք, որ ես պէտք է հաւատամ։ Ես առանց հաւատքի մէկը չի կրնար Աստծու հետ յարաբերութիւն ունենալ։ Եթէ չես հաւատար, չես կրնար Աստծու հետ յարաբերութիւն ունենալ։ Ասի հիմնական եւ առաջին կէտն էր։ Խորհեցանք ինչ է հաւատքը եւ խորհեցանք մենք ինչպէս կրնանք հաւատալ։ Հաւատքը տրամաբանական է։ Հաւատքը յիմարութիւն չէ, որովհետեւ ինչու համար ասի կ'ըսեմ, որովհետեւ շատ մարդիկ, աշխարհը ատանկ կը կարծէ։ Հաւատքը յիմարութիւն չէ։ Հաւատքը շատ լոճիկ բան մըն է։ Շատ տրամաբանական է, իրական է, ապրցուելիք է։ Անցանք երկրորդ կէտին, որ սէր, ինչ է սէր, խորհեցանք ինչպէս Աստուած մեզի սիրեց։ Եւ անցեալ շաբաթ խորհեցանք, թէ մենք ինչպէս կրնանք Աստծու սիրել։ Եւ ինչպէս պիտի սիրեմ եղեր։ Ամբողջ սրտովս, չորս կէտերը։ Բրավո։ Լաւ է, ուրախ եմ, գոհ եմ։ Հիմնական խորհեցանք ես Աստծու ինչպէս պիտի կրնամ սիրել։ Պիտի սիրեմ իրեն, ոչ թէ իրեն տուածները։ Ահա։ Պիտի սիրեմ ամբողջ սրտովս, որ կապ չունի զգացումներուս հետ, հիմա կ'ըսենք, որ կայ զգացումներու բաժին։ Ամբողջ սրտովս պիտի սիրեմ կը նշանակէ, իրեն պիտի դնեմ առաջնահերթը։ Ամբողջ սրտովս չի նշանակեր ես սրտիս մէջ տեղ մը պիտի չձգեմ ընկերներուս, ընտանիքիս, կնոջս, զաւակիս եւ այլն, եւ այլն։ Կը նշանակէ, որ առաջնահերթը իրեն պիտի դնեմ։ Եւ խորհեցանք զգացումներուն մասին եւ, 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 եւ։ Շատ լաւ է հասկանալ։ Եւ այսօր կ'ուզեմ խօսիլ ուրիշ կէտի մասին, որ որու պիտի սիրեմ, որ կրնամ սիրել։ Հիմա Աստուած ինծի սիրեց, ես Աստծու սիրեցի, որու՞։ Ընկերոջս, ընկերոջս։ Շատ լաւ է։ Ասի քոփի կ'ընենք որ վերնագիրները։ Շատ լաւ։ Գիտես, առաջին սկզբունքը, որ ընկերոջ սիրել, ինչ կը նշանակէ ընկերոջ սիրել, հոնդէն սկսենք, եւ պիտի բաւական խօսենք ասոր մասին, բայց կ'ուզեմ լսել, ինչ ըսել է, այսինքն, որու սիրեմ, ատ ընկերս ո՞վ է, այսինքն, Միրանը, Թորոսը, ասոնց են ընկեր։ Ինչ նկատի ունի, երբ որ Յիսուս կ'ըսէ, «Սիրեմ իմ ընկերս»։ Հետս աշխատող գործի մէջինը, ուրիշ քեզի նման մէկը։ Օր մը Յիսուսին հարցուցին։ Ըսին, «Ո՞վ է իմ բարեկամս»։ Եւ Յիսուս իրենց առակ մը պատմեց։ Բարի Սամարացիին պատմութիւնը մէկը չի կայ, ոչ էլ լսեց։ Շատ։ Այդ պատմութիւնը պատմեց Յիսուս, որովհետեւ իրեն հարցուցին, «Ո՞վ է իմ ընկերս»։ Ատոր մասին պիտի չխօսի, բայց մէկ հատ կ'ուզեմ գիտնաս ով է իրական, ինչ ըսել է սիրեմ իմ ընկերս, ով է իմ ընկերս։ Ընկերս ատի է, որ նոյն հաւատքը կը հաւատանք, նոյն սկզբունքներ ունինք, միայն ատ է իմ ընկերս։ Չէ։ Փարիսեցիները, սամարացիները եւ հրեաները թշնամիներ էին։ Եւ ատոր համար Յիսուս աս պատմութիւնը պատմեց։ Սիրէ քու ընկերդ, ատի չի նշանակեր միայն քու ընկերդ, որ շաբաթ անգամ մը, շաբաթը հինգ անգամ, շաբաթը երկու անգամ հետը կ'երթաս կու գաս, միասին կը մարզուիս, ատի չէ քու ընկերդ։ Յիսուսին սկզբունքով, Յիսուսին ըսածով, կան եղբայրներ, որ ինծի պէս կը հաւատան, ինծի պէս կը մտածեն, եւ, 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 եւ կան թշնամիներ, որ ինծի պէս չեն հաւատար, ինծի չեն մտածեր եւ ինծի չարիք կը ցանկան։ Մենք այսօր պիտի խօսենք միայն աս մասին, ով է իմ ընկերս, ես որու պէտք է սիրեմ, երկուքին, բայց կան աս եւ այս ձեւերի մարդիկ, որ տարբեր բաներ են, եւ պիտի խօսենք, պիտի անցնենք անոնց վրայ։ Okay։ Գիտցանք ով է իմ ընկերս։ Շատ լաւ։ Հասկանի շատ լաւ։ Okay։ Յովհաննու 13:34։ Նոր պատուիրան մը կու տամ ձեզի, որ մէկս մէկ սիրէք։ Պիտի շարունակեմ։ Յիսուս աս շատ կարծես նոր բան մը կ'ըսէր, որ նոր պատուիրան մը պիտի տամ ձեզի։ Բայց ինչո՞ւ չի կար աս պատուիրանը ասկէ առաջ։ Նոր է, հիմա կը լսենք որ ժողովուրդը, չէ՞ թէ կայ հին կտակարանի մէջ։ Լաւ, ի՞նչն էր նորը։ հատուածին շարունակութիւնը կարդամ։ Նոր պատուիրան մը կու տամ ձեզի, որ մէկզմէկ սիրէք, ինչպէս ես ձեզի սիրեցի։ Այսինքն դուք լսած էիք, գիտէիք, որ մէկզմէկ պէտք է սիրէք, բայց գիտե՞ս հիմա ինչն է նորը։ Նորը ատի է, որ դուք իրար սիրէք, ինչպէս որ ես ձեզի սիրեցի։ Չափանիշը փոխուաւ։ Քեզի համար բան մըն է, նայ, աս բաները կայ, մարզանքները կայ, որ բաւական բարձրութիւն կ'ըլլայ եւ կը ցատկեն։ Հիմա Յիսուս կարծես ատի կը բարձրացնէ։ Առաջ 10 սանտիմ էր, հեշտ էր, դիւրին կ'անցնէր։ Հիմա Յիսուսի տուած չափանիշով նոր չափանիշ մըն է քեզի համար։ Նորը ատի չէ, որ մենք ասի չէինք լսած։ Նորը ատի է, որ չափանիշը փոխուեր է։ Ավօ, դուն գոհ ես, չէ՞, ուրախ ես իմ սէրս քեզի հանդէպ, հա, դեռ շատ գոհ եմ։ Okay, ճիշդ նոյն սիրովդ ընկերոջդ սիրէ։ Ինչպէս որ ես ձեզի սիրեցի։ Մենք արդէն անանկ կը սիրենք, չէ՞։ Յիսուս չափանիշ մը դրաւ, որ իրականութեան մէջ դուն ատոր պիտի նայիս եւ հոն պիտի երթաս։ Գիտես, մենք շատ ունինք չափանիշներ, կրնայ ըլլալ դուն անձ մը կայ, որ գիտես, բաւական սէր ունի մարդոց առջեւ, որ շատ լաւ է, խենթանալիք է։ Բայց իրական չափանիշը, որ Յիսուս դրաւ, ասի է։ Քու նպատակակէտդ հոն է, որ սիրես, ինչպէս որ Յիսուս ձեզի սիրեց։ Յիսուս մեզի սիրեց։ Համարը շարունակեմ։ Անով, 35, անով ամէնքը պիտի գիտնան, թէ իմ աշակերտներս էք, եթէ իրարու վրայ սէր ունենաք։ Այսինքն, ատի ատ նշանն է, որ աշխարհը պիտի գիտնայ, որ դուք իմ աշակերտներս էք։ Ամէն մեծ ընկերութիւն ունի նշան մը։ Apple ունի նշան մը։ Ամէն ապրանքներուն վրայ ատ նշանը կը դրուի, որովհետեւ ասի կապուած է ատ հիմնարկին։ Չգիտնամ, ամէն, Nike, Adidas եւ այլն։ Նայ, դուք աս լոգոները, նշանները պատկանելիութիւնն է։ Այսինքն, երբ որ դուն տեսնես աս նշանը, կը գիտնաս, որ աս ինչ հիմնարկի շինած է ասի։ Երբ որ աշխարհը նային աշակերտներուն եւ տեսնեն աս նշանը, որ ինչն է, իրարու հանդէպ սէր ունին, ի՞նչ պիտի գիտնան։ Յիսուսի աշակերտներ։ Հա, հա, բայց հիմա մարդիկ եթէ ինծի տեսնեն, պիտի գիտնան, ես Յիսուսի կը պատկանիմ, չէ՞ թէ ոչ։ Պիտի տեսնեն իմ մէջս սէրը, կայ իմ մէջս։ Ինչքան հեշտ կ'երեւի։ Յիսուս լաւ բան մը ըսաւ, որ ասկէ առաջ չէին լսած։ Լսած էին սիրէ քու ընկերդ, ունէին չափանիշ մը կրնայ ըլլալ։ Հիմա եկաւ չափանիշ փոխեց, ինչպէս որ ես ձեզի սիրեցի, եւ երկրորդ լոգօ մը դրաւ, նշան մը դրաւ, որ նայ, կ'ուզէք աշխարհը գիտնան, որ դուք իմ աշակերտներս էք, իրար հանդէպ սէր ունեցէք։ Առաջին Յովհաննու։ Առաջին Յովհաննու 4, 7-ը եւ 8-ն։ Սիրելիներ, մէկզմէկ սիրէք։ Մէկ հատ հոս պիտի կենամ, պիտի չի շարունակեմ։ Յովհաննէս, դուն անանկ մէկ բան մը կ'ըսես, որ կարծես շատ դիւրին է, շատ հեշտ է։ Չէ, կեցի, ինչ ըսէ, մէկզմէկ սիրէք։ Մէկզմէկ սիրէք, երբ որ կ'ըսէ, մէկ բան։ Յովհաննէս, դուն գիտես, աս ինչ անձ կայ, որ չի մարսուիր հետս, մէկ բան, դուն ինչ, մէկզմէկ սիրէք, եւ եկեղեցին ղրկէ, որ ինչ գիտնամ, քանի հազար հոգի կար մէջը։ Շարունակ։ Սիրելիներ, մէկզմէկ սիրէք, վասնզի սէրը Աստուծմէ է։ Հա։ Եթէ դուն Աստուծոյ սէրը չես ճանչնար, պիտի գիտնաս ինչքան դժուար է։ Բայց եթէ գիտես Աստուծոյ սէրը, հեշտ է քեզի համար, որ սիրես։ Ատոր համար մենք երբ որ շարքով մը սկսեցանք, ճիշդ ասի էր։ Եթէ դուն չգիտնաս Աստուծոյ սէրը քեզի հանդէպ, պիտի չկրնաս իրեն սիրել։ Եթէ իրեն սէրը ճանչցար եւ սկսար իրեն սիրել, այն ատեն պիտի կանգնես, որ սիրես քու ընկերդ։ Ուրեմն, մէկ բան, սէրը ատքան ալ դժուար բան մը չէ։ Եթէ ի՞նչ, եթէ Աստուծմէ յենէ։ Համարը կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ան որ չի սիրեր, Աստուծմէ չէ»։ Ո՛ն ինչ խօսք են։ Ան որ չի սիրեր, Աստուծմէ չէ, Աստուծոյ չի ճանչնար, վասն զի Աստուած սէր է։ Այսինքն, երբ որ ես սէր չունենամ, կ'ըսէ Յովհաննէս առաքեալ, Աստուծոյ չի ճանչնար, բայց ես կը ճանչնամ, 20 տարի եկեղեցի կ'երթամ, ինչպէս չեմ ճանչնար։ Ատի կապ չունի։ Դուն Աստուծոյ սէրը ճանչցա՞ծ ես։ Այնա գիտես, մենք շատ ատեններ ունինք ասանկ բաներ։ Ես շատ կարեւոր նիւթ մըն է, որ գիտնաս սիրել քու ընկերդ, եւ պիտի խօսիմ ինչ ըսել է սիրել, եւ բաւական պիտի մտնենք այդ նիւթի մէջ։ Բայց մէկ հատ, դուն ասանկ կը նայէիր սէրուն, կը տեսնէիր, որ, ինչպէս Յովհաննէս կ'ըսէ, ան որ չի սիրեր, Աստուծոյ չի ճանչնար։ Այսինքն, եթէ ես Աստուծոյ կը ճանչնամ, automatically ես սէր կ'ունենամ մէջս։ Եթէ չունիմ սէր, մէկ բան, խնդիր մը կայ։ Ճշդենք, առաջ չերթանք։ Մատթէոս 5։ Ես բաւական կէտեր նշեր եմ այսօր։ Պիտի կարդամ, պիտի փորձեմ կարդալ ամենը։ Մատթէոս 5, 44 եւ 45։ Մատթէոս 5, 6, 7-ն լերան քարոզն է, որ Յիսուս լեցուն վարդապետութիւններ տուաւ։ Եթէ չես կարդացած, հետաքրքրութեան համար գոնէ 5, 6, 7-ն կարդա, լերան քարոզն է, Յիսուս շատ-շատ թեմաներով խօսած է։ Եւ աս հատուածը կարծեմ շատ հռչակաւոր է, կ'ըսէ, բայց, Մատթէոս 5, 44, բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, սիրեցէք ձեր թշնամիները։ Ատկէ մէկ հատ համար առաջ ըսած էր, նայ, դուք սորված էք, որ սիրէք ձեզի սիրողներուն եւ ատէք ձեզի ատողներուն, որ ձեզի անանկ սորվեցուցած են, դուք ասքան ատեն ասի գիտէիք, ատի սորվեցուցած էիք եւ անանկ կ'ապրէիք, բայց մէկ բան, հիմա ես ձեզի նոր բան պիտի ըսեմ։ Սիրեցէք ձեր թշնամիները, այսինքն ի՞նչ ընեմ իմ թշնամիիս, պիտի շարունակեմ։ Օրհնեցէք ձեզի անիծողները։ Դժուար է։ Մինչեւ որ չգիտնաս Աստուած քեզի ինչպէս սիրեց, մինչ դուն իրեն թշնամի էիր, այն ատեն պիտի հեշտ լինի։ Անցնինք երկրորդ։ Բարիք ըրէք անոնց, որ ձեզի կ'ատեն։ Հեշտ է բարիք ընել անոնց, որ կը սիրես։ Հեշտ է, ջանք չես թափեր։ Բայց Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ. «Բարիք ըրէք անոնց, որ ձեզի կ'ատեն»։ Վստահ ես։ Հա։ Որովհետեւ ես նոյնը ըրի։ Ես ձեզի բան մը չեմ ըսեր, որ դուք չէք կրնար ընել, չըլլար։ Աղօթք ըրէք անոնց, որ կը չարչարեն եւ կը հալածեն։ Ահա ինչ բան է խօսեր Յիսուս։ Օր մը Պօղոս եւ Սիլան կը բռնուին, որովհետեւ Քրիստոսը կը քարոզեն, որ լաւ մը ծեծ կ'ուտեն, կը բանտարկուին, եւ որովհետեւ շատ մեծ վտանգաւոր մարդիկ են, կը բանտարկուին։ Աս իրական պատմութիւն է, բայց իմ սցենարիոս կայ մէջը, անոր համար ճիշդ բառերը մի առներ։ Եւ բաւական ծեծ ուտելնէն վերջ, Պօղոս կը դառնայ Սիլային, կ'ըսէ. «Գիտես ինչ, եկուր փառաբանենք»։ «Ի՞նչ փառաբանենք, յոգնած ենք, գլուխերնիս մարած է, ի՞նչ փառաբանենք, եկուր պառկինք»։ «Չէ, չէ, քալէ փառաբանենք»։ Եւ սկսին փառաբանել։ Եւ վերջը կ'ըսէ. «Սիլա, քալէ աղօթենք»։ «Okay, աղօթենք։ Ի՞նչ պիտի աղօթենք, որ Աստուած մեզի ազատագրէ հոստեղէն, ելլենք»։ Իմ կարծիքս է, հա։ Կը կարծեմ անի չաղօթեցին, աղօթեցին։ Դե նայ, եկեր ենք հոս։ Թող անանկ մէկը ըլլայ, որ մեզի զարնողը, ծեծողը, բանտարկողը, ով աշխարհ է։ Հիմա հոս ենք, ի՞նչ ընենք։ Գալէ աղօթք մը ընենք, հաւաք մը ընենք հոս։ Ասի իմ սինարիոս է։ Կը կարծեմ, որ ասի աղօթեցին։ Եւ ի՞նչ եղաւ, Աստուած պատասխանեց, չէ՞, իրենց։ Կ'ապրեցուի։ Մի ըսէք միայն Յիսուսն է, ահա։ Կ'ապրեցուի։ Ասոնք շատ լաւ գիտէին Յիսուս ինչպէս իրենց սիրած էր։ Ասոնք հասկցած էին Աստուծոյ սէրը, կրցած էին սիրել եկեղեցին, որ շատ լաւ էր, եւ կրցած էին սիրել մարդոց, որ 10 վայրկեան առաջ իրենց ձեռքով ծեծ կ'ուտէին։ Յիսուսի խնդրածը քու հնարաւորութիւններէդ վեր չէ։ Ասի կ'ուզեմ շեշտել, որովհետեւ շատ ատեն մենք կը կարծենք, որ Յիսուս չափանիշ մը դրած է, որ մենք կեանքերնուս մէջ չենք կրնար հասնիլ։ Եւ ատի չէ։ Արդար պիտի չի ըլլար Աստուած, եթէ չափանիշ մը դնէր, որ դուն պիտի չի կրնայիր կեանքիդ մինչեւ վերջը հոն հասնիլ։ Պօղոսի եւ Սիլայի պատմութիւնը իմ օրէն։ Կրնայ ըլլալ շատ կարդացած ես, շատ լսած ես։ Բայց կրնայ ըլլալ ճիշդ աս տեսանկիւնէն չես տեսած, որ աս մարդիկ աղօթեցին, աղօթքը չէ գրուած ինչ է, ատի իմ սինարիոս է ինչ աղօթեցին։ Բայց կը կարծեմ, որ ատի աղօթեցին, որովհետեւ ճիշդ իրենց աղօթքին պատասխանը ստացան։ Լաւ, հասկցանք։ Ինչու համար ասի պէտք է։ Ինչու համար կարեւոր է։ Ինչու համար պէտք է ես եղբօրս սիրեմ։ Կը բաւէ, չէ՞, Աստուծոյ կը սիրեմ, կը վայելեմ իրեն սէրը, օքէյ ենք, լաւ ենք, կապինք, կոր։ Ինչու համար պէտք է սիրեմ։ Առաջին կէտ։ Որովհետեւ Յիսուս, մեր ուսուցիչը, ամէնքնուս ուսուցիչը, այսպէս ապրեցաւ։ Խաչին վրայ ի՞նչ ըսաւ իրեն խաչողներուն, անիծողներուն։ Ներէ։ Ինքը օրինակն էր, ինքը նմուշն էր, ինքը ճամբան ցցուց մեզի, թէ ասի ինչպէս կ'ապրեցուի։ Եւ կ'ապրեցուի։ Յիսուս ինքը օրինակն էր, ինքը նմուշն էր, որ իրեն կը հետեւինք, իրեն կը նայինք եւ իրեն պէս կը փորձենք ընել։ Ես, Յիսուս չըրաւ կամ չըսաւ բան մը, որ ինքը չըրաւ։ Կամ չուզեց մեզմէ բան մը, որ չըլլար։ Սէրը, երկրորդ կէտ, սէրը առաջին նշանն է, առաջին նշանն է Աստուծոյ հետ քու յարաբերութեանդ։ Համարներ կարդացինք, բայց ի՞նչ է, որ կ'ըսէ, եթէ ես Աստուծոյ կը սիրեմ, եթէ ես եղբօրս կը սիրեմ, կը գիտնամ, որ փրկուած եմ։ Եթէ Յիսուսին պէս կը սիրեմ, կը գիտնամ, որ փրկուած եմ։ Նշան է, քիչ առաջ խօսեցանք։ Բայց մէկ հատ հոս համար մը կայ, որ գրած եմ։ Առաջին Յովհաննու 3, Առաջին Յովհաննու 3:14։ Մենք գիտենք, թէ մահէն կեանքի փոխուեցանք, վասն զի եղբայրները կը սիրենք։ Կ'ուզեմ, Առաջին Յովհաննու 3, 14-էն 18-ի։ Աս համարը, աս հատուածը գրէ քովը, տուն երթաս նէ կարդա։ Կ'ըսէ, մենք գիտենք, որ մահէն կեանքի փոխուեցանք, որովհետեւ ի՞նչ կ'ընենք։ Եղբայրները կը սիրենք։ Տեսա՞ծ էիր աս համարը։ Ատկան զգո՞յշ էիր աս համարին։ Կ'ըսէ, մենք մահէն կեանքի եկանք, որովհետեւ եղբայրները կը սիրենք։ Ասի նշան է, ասի արդիւնքն է, որ մենք Աստուծոյ հետ յարաբերութիւն ունենք։ Աստուծոյ սէրը ճանչցած ենք, իրեն ալ սկսանք սիրել եւ առ ի արդիւնք սկսանք ի՞նչ։ Մեր եղբայրներուն սիրել։ Այ, եղբայրներուն սիրելը կէտ մըն է, առաջին պտուղն է, ըսեմ, որ դուն Աստուծոյ հետ ողջ կենդանի յարաբերութիւն ունես։ Երրորդ, սէրը առաջին Սէրը ատ գաղտնիքն է, ատ նիւթն է, որ մէկ կ'ընէ։ Ի՞նչ ըսել է։ Յիսուս քանի՞ անգամ աղօթեց եւ ըսաւ. «Հայր, ինչպէս որ ես եւ դուն մէկ ենք, այնպէս ալ իրենք մէկ ըլլան», եւ, եւ, եւ։ Օրինակ, ես երբ որ հիմա մինակ եմ, ազատ եմ, կ'ապրիմ ուզածիս պէս եւ այլն, եւ յանկարծ, ինչո՞ւ խնդաս, կոր, գիտցա՞ր ինչ պիտի ըսեմ։ Բրավո։ Եւ յանկարծ կը կապուիմ աղջիկի մը։ Մէկ բան, մէկ բան։ Հոն չհասանք, կեցիր։ Յանկարծ կը կապուիմ։ Եւ հետո կը սկսիմ աւելի կապուիլ։ Եւ կը սկսիմ աւելի կապուիլ եւ կ'ամուսնանամ։ Սէրը ատ կապն է, բառը միտքդ պահէ, հիմա պիտի ըսեմ։ Սէրը կը նմանի ինչի՞ն, բառը ըսաւ, ես մոռցայ։ Դուն ալ մոռցար, շատ լաւ։ Ի՞նչ։ Ատ ոստիկանները որ ձեռքերնին կը դնեն։ Ի՞նչ կ'ըսեն։ Մէկը չի գիտեր, շատ լաւ։ Ես բաւական պրպտեցի։ Նոյնիսկ ChatGPT-ն չէր գիտեր գոր ինչ էր ատոր անունը։ Ատոր համար վազ անցայ։ Հա, վերնաշղթայ, բաւական։ Ձեռնաշղթայ, ձեռնաշղթայ։ Գրէ քովդ։ ChatGPT-ն շատ լաւ չէր աշխատեր գոր աշխատելիս։ Ձեռնաշղթայի կը նմանի, որ մէկ հատը իմ ձեռքս է, օղակին, մէկ հատն ալ իրեն ձեռքն է։ Ուր որ ինքը կ'երթայ, ես ալ հետը կ'երթամ, եւ ուր որ ես կ'երթամ, ինքն ալ հետս կ'երթայ։ Կարծեմ ասի ամենահստակ օրինակն է, որ պիտի չի մոռնայ մէկը։ Կը փորձէի շատ օրինակներ գտնել, որ բաւական, ասենք, ձեռքիդ նայիս, միշտ յիշես։ Սէրը ատ մէկութեան գաղտնիքն է, որ առաջինը ինծի մէկ կ'ընէ Աստուծոյ հետ։ Սէրը ինծի մէկ կ'ընէ Աստուծոյ հետ։ Յիսուս շատ աղօթած է։ Եւ համարները կայ, իրաւ շատ չեմ ուզեր որտեղ երկնցնել։ Այդ ինծի մէկ կ'ընէ Աստուծոյ հետ, մէկ կ'ընէ զոյգիս հետ, մէկ կ'ընէ եկեղեցիին հետ։ Եթէ ես չի սիրեմ, կեանքիս մէջ մէկ պիտի չի ըլլամ եկեղեցիին հետ։ Եթէ դուն չի սիրես, պիտի չի կրնաս մէկ ըլլալ եկեղեցիին մէջ։ Առաջին եկեղեցին ամէն օր, կ'ըսէ, հաւատացեալներուն թիւը կ'աւելնար։ Եւ ամէն օր նոր մարդիկ կու գային։ Եւ ամէն օր դուն պէտքութիւն ունէիր մէկ ըլլալ նոր 20 հոգիի հետ, նոր 30 հոգիի հետ, նոր 40 հոգիի հետ։ Ամէն օր։ Լաւ, ինչպէ՞ս։ Գիտեմ, չէ ըլլար առանց սիրոյ։ Սէրը ատ չափանիշն է, որ մէկ կ'ընէ։ Ատ glue-ն է, կպցնող նիւթն է, որ մէկ կ'ընէ։ Ատոր համար շատ կարեւոր է ես սէր ունենամ։ Եթէ սէր չունենամ, պիտի չկրնամ ոչ Աստուծոյ հետ մէկ ըլլալ, ոչ զոյգիս հետ, ոչ եկեղեցիիս հետ։ Եւ եթէ ես մէկ չըլլամ եկեղեցիիս հետ եւ սէրը չերեւի, այն ատեն ատ լոգոն պիտի չի կրեմ իմ վրաս եւ մարդիկ պիտի չի գիտնան, որ ես Յիսուսի աշակերտն եմ։ Okay, հասկանալի է։ Okay։ Հաջորդ կետ։ Յիսուս շատ հրաշքներ ըրաւ։ Շատ։ Հենց շատ կարեւոր հրաշք մը կայ, որ կ'ըսէ, այս հրաշքով մարդիկ պիտի հաւատան։ Նայ, Յիսուս կոյրերուն աչքերը բացաւ, մեռելներ յարուցանեց։ Ատի վերջն էր։ Հազարաւոր հրաշքներ ըրաւ, բայց ասքան հրաշքները ի՞նչ արթնցուց փարիսեցիներուն եւ մարդոց։ Ղազարոսի մեռելներէն յարութիւն հանեց, հրեաները մտածեցին ետ մեռցնեն Յիսուսին։ Յիսուս բանակ մը չի կազմեց, կուսակցութիւն մը չի կազմեց, որպէսզի փարիսեցիները իրեն դէմ ելլեն։ Մեռել յարուցանեց։ Իրեն դէմ ելան։ Իրեն չի հաւատացին։ Բայց հրաշքի մը մասին կը խօսի, կ'ըսէ, անով է որ մարդիկ պիտի հաւատան։ Եւ ի՞նչ ընէ։ Պիտ լամ այլեւս։ Մէկ ժամ է։ Յովհաննու 17-ը։ Նայ։ Յովհաննու 17-ը, 23։ Որպէսզի իրենք կատարեալ ըլլան միութեան մէջ, ու աշխարհը գիտնայ, թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Ինչո՞վ պիտի գիտնան, որ աշխարհը Յիսուսին ղրկեց, երբ որ իրար հանդէպ սէր ունենան, երբ որ մէկ ըլլան։ Կ'ըսէ, ասորմով պիտի գիտնայ աշխարհը, որ դուն ինձ ղրկեցիր։ Ոչ թէ մեռելները յարուցանելով, որ ատի շատ կարեւոր է, ճիշդ է, ատի չեմ նուազեցներ, բայց աս կէտը կայ, որ աշակերտներ, դուք իրար հանդէպ եթէ սէր ունենաք, եթէ մէկ ըլլաք, այնպէսով աշխարհը պիտի գիտնայ, որ Հայրը ինձ ղրկեց։ Հին Կտակարանի մէջ Մովսէս գնաց փարաւոնին, ըսաւ. «Իսրայէլի ժողովուրդին ազատ արձակէ»։ Ըսաւ. «Ատ ի՞նչ բան կը խօսիս»։ Ըսաւ. «Ես Աստուծմէ եմ եւ արի նշան, գաւազանս գետին պիտի նետեմ եւ օձ ըլլայ»։ Եւ նետեց, օձ եղաւ։ Կանչեց իր կախարդներուն։ Կախարդներն ալ նետեցին, իրենց գաւազաններն ալ օձ եղաւ։ Հետոյ Մովսէս ձեռքը դրաւ եւ բորոտ եղաւ, եւ ետ դրաւ, բժշկուեցաւ։ Կախարդներն ալ նոյնը ըրին։ Հետոյ ջուրը արիւն դարձուց, կախարդներն ալ նոյնը ըրին։ Բայց վստահ, Աստուծոյ, չեմ համեմատեր սատանային եւ Աստուծոյ գործերը։ Ատի չեն միտքս։ Բայց ատ կէտն է, որ սատանան չի կրնար նոյնը ընել։ Որովհետեւ սիրոյ արմատը Աստուած է։ Սատանան կեանքի մէջ պիտի չի կրնայ նոյն քոփին ընել։ Չի կայ։ Ասոր արմատը, սիրոյ արմատը միայն Աստուած է։ Չարը, դժոխքը չի կրնար ասի քոփի։ Ատ լոգոն, որ քու վրադ է, որ սէրն է, աշխարհը չունի, քոփի չըլլար։ 1000 հատ լոգօ կայ, քոփի կ'ըլլայ։ Քոփի օրիժինալ եւ, բայց ասի սէրը քոփի չըլլար։ Սատանան չի կրնար ատի քոփի ընել։ Իր մէջ չէ, Աստուծմէ է ատոր արմատը։ Չի կրնար սիրել։ Սէրը ունի երկու կէտեր, տարբերակներ, որ մէկը, ըսինք, եղբայրները սիրել է, որ ինծի պէս են, ինծի պէս կը հաւատան եւ այլն, եւ երկրորդը, որ թշնամիները սիրել է։ Երկուսին մէջ ալ Յիսուս տարբեր բաներ խօսեցաւ։ Նայ, երբ որ խօսեցաւ եղբայրներուն սիրելու մասին, ըսաւ՝ մէկ եղէք։ Երբ որ ըսաւ թշնամիներուն սիրելու մասին, աղօթեցէք, օրհնեցէք։ Այսինքն թշնամիս հետ մէկ չըլլա՞մ։ Չըլլայ որ։ Թշնամիդ հետ չես կրնար մէկ ըլլալ։ Իրեն նպատակն է քեզի մեռցնել, սպաննել եւ, եւ, եւ։ Թշնամիս հետ մէկ պիտի չըլլամ, բայց եկեղեցիին հետ, հաւատացեալներուն հետ, եղբայրներուն հետ մէկ պիտի ըլլամ։ Ես առաջ ասուած գալ շաբաթ պիտի խօսիմ թշնամիներուն սիրելու մասին, ատի լրիվ ուրիշ թեմա է։ Բայց կ'ուզեմ մէկ հատ ասի լաւ հասկնաս։ Ես մէկ պիտի ըլլամ եկեղեցիին հետ, եղբայրներուն հետ։ Լաւ։ Հետաքրքիր հարցում է։ Մարդիկ կայ, որ եկեղեցիի մէջ լաւ են, օքէյ են, ջուրս հետերնին կը քալէ։ Կրնամ իրենց սիրել։ Մարդիկ ալ կայ, որ չեն կլլուիր։ Ատկան ալ ինծի պէս չեն։ Ի՞նչ ընեմ։ Մէկ ժամ է ինծի կ'ըսես քո մէկ եղիր, մէկ եղիր։ Ասոնք չեն իջներ, ավո, հոս են։ Գիտեմ, ասի հաճելի նիւթ է, սիրտերը կը պահեմ։ Լաւ, ավո, ինչպէս պիտի սիրեմ։ Նայ։ Շատ, շատ կարեւոր է, որ հոս մէկ հատ բան մը կայ, որ հասկնանք։ Մենք անցեալ շաբաթ երբ կը խօսէինք, որ երբ որ խօսեցանք սիրոյ մասին, ըսի հայերէնով եւ արաբերէնով կայ, որ ես խնձորը կը սիրեմ։ Եւ հայերէնով ալ, արաբերէնով ալ, հա, նոյն բառն է, սիրել բառն է, բայց անգլերէնով I like եւ I love բառերն են։ Նայ, պարտադիր է, որ ամէն մարդու սիրես։ Եղբայրներու մասին։ Բայց պարտադիր չէ, ամէն մարդ քեզի համար հաճելի ըլլայ։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Հա։ Ես կը սիրեմ քու style-դ, քու հագուածքդ, քու մազի ձեւը եւ այլն։ Ուրիշինը չեմ սիրեր։ Բայց ասի յատկութիւն մըն է, յատկանիշ մըն է, որ դուրս կը գայ կամ չի գար։ Բայց երբ որ կը սիրեմ անձի մը սիրելուն մասին, ասի որոշում է։ Ես կը որոշեմ Թորոսին համար բարիք մտածել, բարիք ընել, տալ, մէկ ըլլալ իրեն հետ։ Ասի որոշում է։ Կը սիրեմ։ Բայց ուրիշ բան մըն է, ես եթէ կը սիրեմ Թորոսին մազին ձեւը, հագուածքին ձեւը։ Աստուած քեզմէ կ'ուզէ, որ եկեղեցիին սիրես, եղբայրներուն սիրես, այսինքն, բարիք ցանկամ իրենց, բարիք ընեմ, տամ ժամանակէս եւ, եւ, եւ։ Բայց չի պահանջեր քեզմէ, որ այն մարդու, ահա, սիրտս կը լեցնէ։ Շատ կարեւոր, երբ որ կրնաս դուն աս երկուքը բաժնել, պիտի հեշտ ըլլայ սիրել։ Ասի շատ շատ կարեւոր եւ անցեալ շաբաթ է մէկը ինծի կը հարցնէր, ըսի գալ շաբաթ կ'ըսեմ։ Ինծի ըսաւ, մարդիկ կան չեն սիրուին, գիտեմ։ Գիտեմ։ Բայց երբ որ սկսիս բաժնել, շատ հեշտ է։ Երբ որ ես որոշեմ սիրել, ուրիշ բան մըն է, որ իրեն ես իմ ինչ յատկանիշը ինձ համար հաճելի է։ Ամէն հոգեւոր առաջնորդ կամ ես որ cell group կ'ընէի, աս բանը կայ։ Մարդիկ կայ cell group-ի մէջ, ամէն շաբաթ կու գան, հազար հատ հարցում պատրաստած են, Սուրբ Գիրք կարդացած են, կ'աշխատին, հազար հատ հարցում ունին եւ, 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 եւ որ քեզի կը քաջալերէ, որ շարունակես։ Ուրիշ մարդիկ ալ կայ, որ եւ վերջին հոգն է։ Դուն պիտի, մենք կը հաւաքուինք, որ եկուր։ Ինքը թորմոզ սեղմած է եւ կեցած է, հոս է։ Հիմա դուն իբր հոգեւոր առաջնորդ քու պարտականութիւնդ է ասոր հետ աշխատիլ, ով որ թորմոզ սեղմած է եւ կեցած է։ Կրնայ ըլլալ իսկ երեւոյթով ատ միւս աշխատասէր հետաքրքրուող քեզի աւելի կը քաջալերէ, հաւես է եւ, եւ։ Բայց այսօր ինծի պէտքութիւն է ասի։ Ծնողներ էք, ունիս երկու հատ զաւակ, մէկ հատը շատ աշխատասէր է, նիշերը միշտ 10-ի են եւ, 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 մաման խնդակ է։ Եւ ուրիշ մէկը ունիս, որ դուն իրեն համար պիտի նստիս, մաման ունենք, պիտի նստիս իրեն համար դասերը պատրաստես, հոգ տանիս, տղաս, հաճիս գոնէ 2 ժամ մը սորվիր, գոնէ պրովետ, աւելի, օքէյ։ Ո՞վ ինծի աւելի պէտքութիւն ունի։ Կրնայ ըլլալ Սագոյին նիշերը աւելի լաւ էին։ Բայց Աւոն աւելի պէտքութիւն ունէր։ Ասես է։ Մենք եկեղեցի ենք։ Ես Կեանքի Աղբիւր եկեղեցի առաջին անգամ որ գացի, ինձ համար շատ հետաքրքիր բան մը կար, որ կ'ըսէի։ Մենք սկսանք դասարաններ երթալ, Գանձի հանգրուան եւ այլն, եւ լաւ հոգ կը տանէին, եւ մէկ անգամ հարցուցի, ըսի, մենք եկեր ենք Լիբանան, ժամանակով որ պիտի մնանք եւ երթանք, այդքան ալ հոգ մի տանիք, մեզմէ շատ պիտի չօգտուիք։ Մեղք էք, ժամանակ, էներգի եւ, եւ, եւ։ Բայց բան մը կար, որ ինձ համար շատ-շատ ուրախացուց։ Տիգրանուհին կ'ըսէր, ես, մենք դասարանին կը յարմարուէի, որ գրեթէ իմ սերունդի էին մարդիկ։ Կ'ըսէր, դուք ինձմէ շատ աւելի փոքր էք, Ես ձեզի կը սորվեցնեմ, որ դուք ինձմէ լաւ ըլլաք։ Ես ամէնքնուդ չէ որ գիտեմ, կամ մարդոց կայ որ գիտեմ եւ օքէյ են, եւ մարդիկ կայ որ իմ անձնաւորութեանս հիման վրայ, իմ քարակտերովս, ատկան ալ ինձ է հաճելի չէ։ Բայց ես անձի չեմ տար, ես եկեղեցիին կու տամ։ Ես կ'ուզեմ եկեղեցիին հետ մէկ ըլլալ։ Ես իմ ամէն գիտցածներս կը փոխանցեմ, որպէսզի յաջորդը իմ եղբայրս ինձմէ լաւ ըլլայ։ Ես։ Եւ ասի, ատի է որ քոփի չըլլար, ասի է որ աշխարհը չունի։ Վերջին կետ։ Կ'ուզես սէրը հասկնալ, ի՞նչ պէտք է կարդաս։ Առաջին Կորինթացիս 13, կարծի մէկը չի գիտեր, արդէն պիտի լայ։ Շատ։ Սէրը բաւական կը խօսի, պիտի, բայց կ'ըսէ, սէրը չի գոռոզանար, չի հպարտանար։ Ինչո՞ւ չի հպարտանար։ Ինչո՞ւ չի հպարտանար։ Իհարկէ հպարտանար։ Ես, երբ որ ես համեմատութիւն չեմ դներ քեզի հետ, որովհետեւ ինծի համար կարեւոր չէ, կամ աւելի ընդհակառակը նախընտրելի է, որ դու ինձմէ լաւ ըլլաս։ Ես քու հետդ չեմ չափուիր, եւ վերջը նա չեմ լար, Սիլվան, ինչպէս ինձմէ լաւ կ'ըլլայ։ Ես չեմ չափուիր մէկու մը հետ։ Եթէ կը սիրեմ, չեմ չափուիր։ Ատոր համար ալ չեմ հպարտանար։ Անվայել վարմունք չունենար, կ'ըսէ, իրենը չի փնտռեր եւ այլն։ Եկա, բան մը կայ, ես, ինձի բացատրեցէք։ Կ'ըսէ, եւ ամէն բանի կը հաւատայ։ Ի՞նչ է ամէն բանի կը հաւատայ։ Այսինքն ապուշ է, ինչ ըսես կը հաւատայ։ Միամիտ է։ Չէ, հոպ։ Ուզեցի աս բառին վրայ միայն կեդրոնանալ, հոպ, չէ, ատանկ չէ։ Երբ որ դու ինձի բան մը ըսիր, ես ամենալաւ տարբերակը, ամենաճիշդ ձեւով է որ կը հասկնամ, բայց ուղեղս գործածելով։ Ժողովուրդ, հաւատացեալի կեանքը ապուշի կեանք չէ։ Կը ներէք աս բառերուն համար։ Աշխարհը շատ ատեններ կը կարծէ, որ ասոնց բարի մարդիկ են, կրնանք երկու խօսքով վրանին խնդալ։ Գիտես, եկեղեցին շատ լաւ գիտէ, բայց եկեղեցին կու տայ, որովհետեւ կը սիրէ, ոչ թէ որովհետեւ կը խաբուի։ Մենք կը սիրենք աշխարհը, ամէն մարդ, թէկուզ մեզի չեն սիրեր։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, մենք, մեր պատերազմը մարմինի եւ արիւնի դէմ չէ։ Մենք մարդ չունինք, որ մեր թշնամին է։ Հա՞։ Մենք ինչպէս որ Յիսուս մեզի սիրեց, այնպէս կը սիրենք։ Յիսուս ինչպէս որ մեզի երկնային օրհնութիւնները տուաւ, այդպէս է որ մենք կը փոխանցենք։ Ամենանմուշը Յիսուս։ Ինչո՞ւ համար աս կէտին վրայ ասանկ սիրտի այրուածքով կը խօսիմ, որովհետեւ շատ ատեններ հաւատացեալներ ասանկ կը կարծեն։ Բայց եկեղեցին անանկ չէ։ Յիսուս անանկ չէ։ Եթէ մենք խօսինք Յիսուս մեր օրինակն է, մեր նմուշն է եւ, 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 Յիսուս անանկ չէ։ Նայէ Յիսուսի կեանքին։ Ասքան։ Ես պիտի ուզեմ ժամանակ տալ քեզի անհատ, դուն քու անձիդ հետ։ Ինչ երկրպագութեամբ կը շարունակենք, կ'ուզեմ դուն քու անձիդ հետ քննութեան նստիս։ Նայես դուն ո՞ւր ես։ Իրաւ կը սիրես։ Չէ, թէ չէ։ Նէ, եթէ չես սիրեր, գէշ մի զգար։ Գիտես ինչու՞, որովհետեւ դուն տահա Աստուծոյ սէրը լրիւ չես հասկցած։ Յովհաննէս կ'ըսէ, հեշտ է եղբայրներուն սիրելը։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ սէրը Աստուծմէ է։ Ուրիշ հատուած կայ, որ սիրոյ հետ կապ չունի։ Կ'ըսէ, ով որ իմաստութենէն պակսած ըլլայ, թող խնդրէ Աստուծմէ, որովհետեւ ամէնուն առատապէս կու տայ։ Եթէ չունիս այդ յայտնութիւնը սրտիդ մէջ, հեչ խնդիր չկայ։ Ճիշդ ատոր համար է աս նիւթը, որ դուն հոգեւոր աչքերդ բացուի, սիրտդ բացուի, ժամանակ տրամադրես, ըսես, Տէր, ես չեմ կրնար։ Ինծի օգնէ, սորվեցուր, առաջնորդէ, լեցուր։ Յիսուսի համար կարեւոր է։ Եկեղեցին համար պէտք է կարեւոր ըլլայ։ Եկեղեցին ունի այդ լոգոն, նշանը, որ խօսեցանք, որ սէրն է։ Բայց ի՞նչ, մենք ունինք աս հրաշքը, որ իրար հանդէպ սէր ունենանք, բայց մենք որոշենք, չէ, ինչ սիրեմ։ Ես եթէ կռիւ ընեմ, աւելի լաւ կ'ըլլայ։ Ես ինչպէս իրեն մէկ կողմ նետեմ։ Նայ, Աստուած երբ որ քեզի սիրեց, չի նայեցաւ քու պիղծ գործերուդ, ոչ իմ պիղծ գործերուս։ Սիրեց իմ անձս, քու անձդ։ Կան անձիք, որ զօրով պիտի իջնան։ Բայց սիրելը իրեն կեցուածքին հետ կապ չունի։ Սիրելը որոշում է։ Ես որոշում կ'առնեմ կամ չսիրել, կամ չսիրել։ Եւ վերջ։ Ուրիշ բան է, երբ որ իրեն ես իմ ինչ բանը իմ դուրս կը գայ կամ չի գայ, կամ, կամ, կամ։ Ճիշդ նոյն հատուածով։ Նայ, ես պէտք է սիրեմ իմ Տէր Աստուածս ամբողջ սրտովս, մտքովս եւ, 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 բայց սիրեմ իմ ընկերս իմ անձիս պէս։ Ես իմ կինս պէտք է իմ դուրս գայ։ Բայց ես չեմ կրնար ամէն մարդոց նոյն աստիճանի սիրեմ։ Թէ ոչ պէտք է ամէնուն հետ ամուսնանամ։ Ճիշդ է, չէ՞, կրցայ գաղափարը հասցնել։ Միացուր։